Zedin loi tiyara woton sári dilam, sedin loi tiyara besahara óilam. Onorar ki hóbor asé né? E koumor bútore hoto dhíkka fitna ókkol soler de yían. Tuñí boói tákileyó, tuáñr hílaf ham goróinna ókkol ek fúça boói no táke. Kuranor mazé hoódde, tuñí nizoré ar nizor ahál wa iyaloré jahannamor oinottú basó. Añára zani de mutabek, añárar somazolla dhoóñr ekkán fitna añárar matár uore aiyóre foijjé goi. Yían óilde Kristan miconari ókkolor dini dawotor fitna. E fitnar zal yíanor mazé tuáñre hon hon torika ókkol estemal goríyore félait fare hoódde añára uggúa nozor dháli. Ek lombóror mazé insáni modotor nam diyóre NGO ókkole tuáñr demagoré hái félait fare. Dui lombóror mazé lamba wokto foijjonto tuáñr loi normir sáñte taallukat goríyore ítarar dórmor dawot dit fare. Tin lombóror mazé eskúlor nam di praimari lebelolla kúille de dhoilla bodhoilla fitna hána ókkolor mazé añárar gura fuaindór mentalitiré Baibel ar dhoilla bodhoilla gospel ókkol hoóiyoré, ítarar kissá kahani ókkol hoóiyoré mentaliti bodolibór kucíc gorit fare. Sair lombóror mazé digital platform zendilla Facebook, YouTube, Twitter, Instagram wagaira ínoré estemal gorí ítarar dórmor babote dhoilla bodhoilla hotá ókkol tuáñr han foijjonto aníbor kucíc gorit fare. Aró boóut dhíkka torika ókkol ítara afnaibólla cesta gorit fare. Zendilla maana dhoilla bodhoilla boói ókkol ítarar mentaliti loiyóre toiyar goijjé de, endilla boói hata ókkol tuáñre hádiya dit fare. Ítara hondilla manúicoré target gorí fare hoódde yíanor uore añára uggúa nozor dháli. Ek lombóror mazé ítara gorib maincóre target gorit fare. Dui lombóror mazé jahel, dinor babote nobuzé de endilla maincóre target gorit fare. Tin lombóror mazé dinottú duré de endilla duniyabi elómdar ókkol, yáni mastor ókkoloré target gorit fare. Sair lombóror mazé etim, fañs lombóror mazé nastik ókkol, zetará dórmoré ekka ekka inkaitto sá, dinoré biccác zaito nosá, endilla western countryr mentality nizor bútore rakóinna manúic ókkoloré target gorit fare. Tuáñre Kristan ókkole dawot dedde yían keéngorí ót faiba? Aiyó sai, añára ítarar kessú mukór hotáre fúni. Añára Isár mosé cánti onora beggúnor tákuk. Isa óilde zinta Kúda. Isa óilde pak. Isa óilde duniyar for. Isa óilde cántir malik. Isa óilde zibonor acá. Isa óilde zibon basaiya. Isa óilde zibonor faní. Isa óilde zibonor hefazot goróya. Isa óilde zibonor ruti. Isa óilde Alfa edde Omega, yáni cúru edde ahíri. Isa Mosí kiyólla duniyait aiccé? Isa guná maf goittó aiccé. Lukas 7 lombor rukú 48 lombor ayat. Yar baade Isaye íbaré hoódde, tor guná maf óiye. Honíkka gorí nofaré de hín Isaye goittó aiccé. Yuhana 14 lombor rukú 6 lombor ayat. Isaye Tomasore hoódde, aññí rasta, sóiyi ar zibon. Añár din nosailé kiyó Bafor héçe zai nofaribó. Yuhana 3 lombor rukú 35 lombor ayat. Bafe fuare muhábbot goré, ar hár kessú íbar átot gosái diyé. Yuhana 3 lombor rukú 36 lombor ayat. Ze hé fuarore iman ané, íte ofurani zibon faibó. Ar ze hé fuarore iman no ané, íte hé zibon nodekíbo, bolke Allar gozob ítar uore tákibo. Yuhana 15 lombor rukú 19 lombor ayat. Zodi tuáñra duniyar óita, tóile duniyaye tuáñrare nizor hoi muhábbot goittó. Montor tuáñra e duniyar no, aññí tuáñrare duniyaittú basai loiyí de hétolla duniyaye tuáñrare de nofaré. Onorare beci cúkuriya, añárar bidiyore cúruttu last foijjonto saiyó de yíanolla Allaye onorare rahmot gorouk. Kemfor mazé kibábe maincór iman loi zargói onora só. Onora ibá ze ziníc dekór, ibá zasse iskulor mazé endilla gura gura fuaindóre fúnibolla diyé de. Ibár mazé zibá niki uggúa Baibol asé, Baibolor babute Hozorot Isa aláihis salatu wassalam, Allar fua ar dase endilla wagaira ókkol dase ibár babute, nobi Isa zibá accíl, ibár babute, ibár diyóre hoóñsat. Onora ziníc ibá zibá dekór, ibá injuttu diyé de. Toi ibár dara dase gura gura fuainde fúnedde aññí nize dekíyore loi diya. Toi onora dase aziya prektikal fúniso. Zibá ziyan óiye, yián Pak Ruhur kudrotiti óiye, íbar uggúa fua óibo. Tui íbar nam Isa rakíba, haron íba íbar manúic ókkolore ítarar gunáttun nazat dibo. Egín óiyel, ze nobir moiddé diyene mabud eéte hotá hoiyél, yían furon ó. Ekzon abiyata cóti maiya gorbíta óibo, ar íbar uggúa fua óibo. Íbar nam raká óibo Immanuel. Ei namor maáni óil añárar loge Allah. Mabudor féresta Yusufore zein hókum diyél, gúmottún uçíyene íba éilla goríl. Íba Moriyamore biya goríl. Kintu fuar zonmo noón foijjonto íbar loge ekottre notákil. Forodi Yusuf fuawar nam Isa rakíl. Bidiyur mazé fúinno de ín baade yó aró endilla lofzó ókkol tuáñre dawot dibar cóti estemal gorít fare. Isaye tuáñre ador goré. Isa añár Allah. Isa añár Húda. Pak kalamot Húdaye hoiyé, Pak Ruh. Pak Ruh hoóde íba Moriyam aláihassalamore buzá. Allah tuáñr loiyóre hotá hoibólla sar. Tuáñre Allaye bicí muhábbot goré. tuáñre Húdaye bicí muhábbot goré. Endilla endilla alfas ókkol tuáñre dawot dibar cóti estemal gorít fare. Ze beciccá alfas fúne e hotár cákki de de ki Isa aléihissalam ekzon Allar fua. Nauzu billahi min zalik. Wokto yíanor máze buzíle bade tuáñre ekzon Kristánor dalal, Rohingyar gaddar, tuáñre Kristánitiর torof, yáni Isai dormor torof dawot de. Añárar kessú zimmadari. Ek lombor máze, tuáñre Isai dormot loizaibolla dawot de de yíanot fai bade, Islamor babote bála gorí nozaníbar age endilla manúic iín loiyóre hotá hoónottún dure tákiba. Islam dormor Kuran, hádis ar dhoilla bodhoilla Islami taalim fade endilla kitab wagaira foribár age itarár babote honó kitaboré foittó nozaiba. Yáto itarár page, channel ótoba dhoilla bodhoilla social mediar post ókkol foittó nozaiba ar gáñçito nozaiba. Dui lombor máze, maa baf ókkole nizor nizor fua ókkoloré kiyal raká. Nizor nizor fua ókkoloré diyé de iskulor máze ki forár, ítara hondilla fuañijja ókkol loi miler, ítara hondilla fuain ókkolor fúañti áñçer, ítara hondilla kitab ókkol gáñçagáñçi gorér, yián uzu hás nozor raká. Iskulor silebasor máze forádde jinis iínor uzu kiyal gorá. Hondilla jinis ókkol tuáñr fuaré forár hoódde jinis yiánor todaruki gorá. Tin lombor máze, nizor fua yáto cómazor honó fuaindé cók wakiya óde endilla honó ham gorédde deikkó de óile, taratori cómazor bála alem yáto dindar manúic loiyóre mocwara goró. Fúañti fúañti zoruri fáisala fua íbar babote lo. Sair lombor máze, nizor nizor fuaindóre dini taalim loiyóre lagai raká. Eskulot foré de óileyo fúañti fúañti dini taalimottún dure no raká. Hás gorí nizor biccác, akidar babote fuaindóre taalim dibolla bóli kucíc gorá. Ei jinis iínoré híyal rakí añárar cómaz dóngco ónottún basai. Akérottún cómazor buddíman manúic ar daiya ókkolor loi ekkán hotá hoibólla, mocwara goríbolla sair. Ó báiyain, aiyér de wokto yián Ruáingga koumolla giyói de woktor dhíkka bilkúl asán noó. Aiyér de din yián dhoilla bodhoilla celenjor mukabela goríyore Ruáingga koum ibáttun thiki táka foribó de wokto. Ótolla wokto tákite ki gorá foribó de yián tuñí nize buzó. Akolmon ókkolóre icára loi kafi. Cómazor dai báiyain ókkol ehón óite ceton noó de óile wokto zailói hañdon bade honó ufái notákibou. Tuñí Ruáinggare musólman hísabe nizor decót firai nofaribá, bólke ekzon Kiristán Isai bái hoiyóre fúañti hañdólla loiza foribó. Nosaileyó akérottú onor hañsé aros de, nizor matáre thánda rakí, long time planning loiyóre ítara tíya goráiye de role model ibár mukabelar mazé tuáñttún demak estemal gorí ítarar hélaf role modeloré tíya gorái fara foribó. Hoziya di noó, bólke zukti loi, dolil loiyóre. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.